Ялсене аталантарасси, аграрисене пулӑшасси патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри тесе Федераци Пухӑвӗн спикерӗ Валентина Матвиенко ҫу уйӑхӗнче ирттернӗ канашлурах каланӑччӗ. Ҫак ыйтӑва паян Федераци Пухӑвӗн аграрипе суту-илӳ политикин комитечӗн Чӑваш Енре ирттернӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ялсене аталантарас тӗллевпе ҫӗршыв, республика шайӗнчи чылай проект пурнӑҫланать. Чӑваш Ен ку енӗпе Раҫҫейре малта пыракан регионсен шутӗнче. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе, агробизнеса вӑй илме пулӑшас енӗпе тӗрлӗ пуҫарусем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Ялта юлас кӑмӑллисем валли пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пӗчӗк процентлӑ ипотека программине тӑснӑ. Социаллӑ контрактпа усӑ курса ялта, салара пурӑнакансем услам ӗҫне йӗркелеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал аграрисем рекорд лартнӑ. Пӗр миллион тонна ытла тырӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Гектарти вӑтам тухӑҫ 33 тулли те 80-мӗш центнерпа танлашнӑ. Ҫу культурисен лаптӑкӗ 20 пин те 500 ытла гектар пушаннӑ. Гектарти вӑтам тухӑҫ 12 центнер ытларах. Тырӑ-пулӑна самаях нумай туса илни истори шайӗнчи рекордсене иртсе кайни вӑл савӑнтарать. Савӑнтарать тата хавхалантарать. Эпир хамӑр ӗҫре тӗрӗс енсене ҫирӗплетсе хунине пӗлтерет ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ҫак енсем пире пурнӑҫра тӗрӗс утӑмсем туса хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма панине кӑтартса пырать. Ял сӑнне илемлетмелле, хӑтлӑхсемпе тивӗҫтермелле, экологи ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшмалла, ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ курмалла. Ку тата ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков.